Дзӕуджыхъӕуы дзырдтой цӕрӕнуӕтты коммуналон куыстуӕтты экономикон рӕзты программӕйыл. Ӕмбырд амыдта Дзанайты Барис. Специалистты бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ, газӕн фиддонтӕ хӕссыны уавӕр ӕвзӕр нӕу. Къуылымпыдзинӕдтӕ ис Дыгуры ӕмӕ Кировы районты. Ӕхсӕз мӕймӕ энергон тыхӕн чи фиды, уыдоны нымӕц фӕкъаддӕр. Ныхас ма кодтой бирӕфатерон хӕдзӕртты бындурон цалцӕгӕн, цӕрджытӕ куыд фидынц, ууыл. Фӕстаг ӕртӕ азы уавӕр хуыздӕрырдӕм ивын райдыдта. 2012 азы 42%, 2021 фӕндзай авд ацы аз та ныридӕгӕн лӕггӕдтӕн бафыстой фӕлхасгӕнджыты 64%. Сегодня на территории республики реализуется много различных проектов инфраструктурных, идет большое активное строительство, ремонтируются школы. И хотелось бы, чтобы динамика развития республики была положительная по всем направлениям. Значит, сегодня мы обсудили все те проблемы, которые существуют у нас по оплатам за потребленные энергоресурсы. Я попрошу всех руководителей на местах подтянуть эту работу, чтобы никаких проблем не было.